Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, jajaran Suriah dan Tanfidiyah Nahdlatul Ulama Gunung Kita Takdimi, para pejabat yang berkenan hadir, Bapak Bupati, adalah jajaran Forkompinda TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka ngewen bersolawat, ngawen membumikan Islam rahmatan lil alamin, Bapak Ibu warga Nahdliyin, Bapak NU, kata sampluk loh. Bapak Ibu warga masyarakat Ngawen, Gunung Kidul dan sekitarnya rahimakumullah. Tuku aren bakule perawan, perawane ayu bokonge lemu. Wong Ngawen yang cantik dan tampan, izinkan. Tanggal 30 November kemarin saya berangkat umroh 5 hari. Tanggal 5 saya lanjutkan perjalanan saya ke Amsterdam, Belanda. Kebetulan saya ada pengajian di Den Haag. Lanjut ke Brussels, Belgia, kemudian ke Paris, terakhir di Doha, Qatar, nonton final Piala Dunia. Alhamdulillah jago saya kalah. Yang pengen saya ceritakan bukan itu Bapak Ibu. Bapak Ibu yang saya muliakan, di Belanda saya jarang melihat orang Islam, tapi saya melihat Islam. Di Paris saya tidak melihat orang Islam, sedikit orang Islam, tapi saya melihat Islam. Sementara mohon maaf, di Indonesia saya melihat orang Islam, tapi kadang-kadang saya tidak melihat Islam. Kok ngoten Gus? Enggih. Coba kita lihat contoh fenomena ketika tim Jepang kalah dalam sebuah laga pertandingan Piala Dunia. Saya melihat Islam, walaupun di situ tidak ada Islam, tidak ada orang Islam. Begitu pertandingan berakhir, mohon maaf, sampah banyak. Siapa yang membersihkan dan mengambil sampah di stadion? Supporter Jepang. Artinya apa? Mereka bukan orang Islam, tetapi nampak Islam di dalamnya. Timnya kalah, banyak sampah dipungut. Coba saya mau tahu, habis pengajian nanti di lapangan Ngawen ini, kira-kira nyuwun sewu, ada nggak perilaku Islam seperti itu? Tidak. Sampah di mana-mana berserakan. Padahal apa? Kita sering baca an-nadzafatu minal iman. Kebersihan itu dari iman. Saya di Belanda, salah satu kota terbersih di Eropa, di Amsterdam. Walaupun dia kalah bersih dari Swiss. Swiss niku nyuwun sewu, patuk ngidul titik. Kerapian, kebersihan, kedisiplinan. Selama saya di Belanda, Pak Bupati, nggak ada suara sirene. Bahkan mohon maaf, Perdana Menteri berangkat dari rumah ke kantor itu naik sepeda ontel. Sepedaan. Dengan pengawalan yang biasa-biasa saja. Mereka nyaman, padahal nyuwun sewu. Di situ nggak ada orang Islam, jarang. Tetapi nilai Islam nampak di situ. Maka kemudian kalau kita ngomong rahmatan lil alamin, Islam itu kan hadir dengan dua hal. Tolong lihat jari saya, jangan lihat cincin saya.
Pamer mbahmu, pamer. Kok geting aku. Copot isin aku. Diuncal ke. Lah pengajian amplopnya tipis kehilangan cincin aku. Gue meneh. Pengajian amplopnya jelas kehilangan cincin. Loh, kula niku lak sowan niki lak karena cinta lah. Cintaku padamu memang tidak seindah surat cinta untuk Setarlah. Tapi yakinlah cintaku padamu lillahi ta'ala. Kalau kemudian Islam itu hadir, kita lihat itu dengan dua hal. Yang pertama adalah rahmat, yang kedua adalah akhlak. Islam hadir dengan rahmat. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tema jenengan malam hari ini. Islam hadir dengan rahmat. Kemudian yang kedua apa? Islam hadir dengan akhlak. Inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlak. Apa perbedaan Indonesia dengan Jepang umpamanya? Perbedaan Indonesia dengan Belanda. Di Belanda ada akhlak, tapi nggak ada rahmat. Di Indonesia banyak rahmat, tapi kurang akhlak. Kalau mau jujur, ini persoalan. Di Jepang ada akhlak, contoh kebersihan. Mereka sadar, di Singapura umpamanya, jarang orang meludah sembarangan. Meludah sembarangan didenda. Coba teng Gunung Kidul. Cuh. Saenggon-enggon. Tanpa merasa bersalah. Saya itu membedakan polisi Intel sama Bimas. Itu nggak perlu lihat seragamnya Pak Bupati. Cukup lihat dari batuknya. Kalau Intel itu biasanya batuknya diempet-empet. Tapi kalau Bimas, cuh itu Bimas. Ya. Ada akhlak tapi nggak ada rahmat. Sama dengan malam hari ini. Pengajiannya ada rahmat tapi panitia nggak ada akhlak, nggak ada kopi. Mosok panitia kalah karo bakul es teh. Kere. Aku tengok kok rano isine ya. Mosok meja sak minambane isine mung tisu tok. Begitu saya minta kopi malah panitianya bilang, kamu nanya. Apa kamu nggak malu sama penjual es teh? Kowe iki rene aku kon ngaji apa kon borong es teh? Saya punya prinsip, kaya itu bukan ketika engkau bisa membeli dunia dan seisinya, tapi ketika dunia dan seisinya tidak mampu membeli dirimu. Wah, saya nggak bisa dibeli. Kowe ngopo? Rasopan. Ana pengajian malah wirawiri. Rupamu kaya kotak infak. Langsung mendelep bakule ilang. Muncul meneh. Persoalannya kalau saya borong satu yang belakang langsung maju kabeh. Aku ki apa lo kelakuan wong Gunung Kidul. Kowe ngopo? Bakul iki ditawak-tawakke, urung payu sabar. Sabar niku enten watese Gus ora ana, sing duwe wates mung Kulon Progo. Kaya ngono, pengajian etak dolanan apa kayak gini.
Loh, malah ngeyel gitu. Shallu ala Nabi Muhammad. Wis tawakno dhisik, lara payu dumen. Endi to kopine iki ya Allah. Kurang ngajar panitiane. Endi kopine OTW apa? Aja takon wae. Dalane lunyu. Nah, maka kemudian apa? Dua hal ini adalah merupakan PR kita. Balik meneh. Pokoknya pengajian malam hari ini salah satu hal yang sering saya nyanyikan. Begitu sulit. Lupakan silit kali iki lho. Kuwi ya ngono. Ana wong bakul ya ora mau tuku. Duite entek. Damel napa duite? Ngebis. Gila Pak. Pengajian sak nggon-nggon sing paling cerewet cangkeme wong wedok ngono iki. Shallu ala Nabi Muhammad. Muga-muga kopine teko Al-Fatihah. Nah, Islam hadir dengan dua hal. Rahmat dan akhlak. Rahmatnya Islam nampak di sepenjuru Indonesia. Walaupun hari ini ada pihak-pihak yang mengatakan pemerintah anti-Islam, pemerintah anti ulama, dan lain sebagainya. Wiki minggaton dhisik to, Cuk. Bakule siji minggat di sini teko malah ganggu ae. Engko tak tuku sak cangkemmu lho malah. Wis sik to. Aku orang oleh mujizat kon nuku nawamu urung entuk. Engko lek wis entuk hidayah tak tuku. Insyaallah bar subuh ya. Niki mungkin pengajiane ngantos jam pinten? Kowe ngopo? Oh, gawa kopi. Niki lho Pak Bupati, bedane ngaji teng desa kali teng kutha. Lah teng kutha ngoten iki biasane gelas banyu putih. Neng kene diisi kopi lah, pecah meletek kene cangkemku awas lho. Rambutmu mau apa gitu iki? Kuncrit kaya ngene. Jijik. Lah aku mau suku buah ini kon ngaji apa kon nguntal to ya. Iki. Ya wis ana. Halah salaman barang. Napane? Iki berarti kon nuku ngono. Awakmu ki bengok-bengok ngono ki paling ana kotak infak jare nyemplungi. Ayo tak takon, niki mungkin umpama ana kotak infak. Dompetmu ana 100.000, 50.000, 1.000. Sing mok cemplungke kira-kira 100.000 napa 1.000? Ora kurang ajar ah. Ndelok munyuk gembira lu. Kowe ngapa meneh? Apa iki? Wacanen Gus. Loh, kowe malah kamu naksir aku ya? Ya. Kok kene pengajian kayak permintaan to iki? Ngawen. Gus, nikahin aku dong. Iya.
Oh, assalamualaikum Gus, tolong didoakan anak saya habis kecelakaan mobil. Yang satu patah tulang kanan tangannya, satunya lagi retak kaki kirinya. Mohon doanya semoga cepat sembuh. Namanya Nisa sama Surya. Makasih Ustadz. Ya Allah. Iki lho tenan lho jahil lho. Gitu ngake muga-muga waras. Amin. Kula niku kuwatah maca-maca sing ora-ora diniku. Malam tahun baru wingi ana fatwa menyalakan mercon dan meniup trompet di mata ulama hukumnya haram. Loh, iya toh? Menyalakan mercon di mata ulama hukumnya haram. Anjebloki matane ulama kok. Nah, sallu ala Nabi Muhammad. Ngopi dulu Pak Bupati. Biasanya aku lak ngopi nganggo cangkir. Ini ki ya kelasnya angkringan lah, ra apa-apa. Tekone telat, sangit. Ibu-ibu, belajarlah dari kopi. Tetap menjadi hitam dan pahit. Tidak harus menjadi putih dan manis untuk dicintai. Iya. Ora kaya raimu. Napa wargane Pak Bupati nyuwun sewu singkat wong nganggo payung nutupi rai niku mergo wedi banyu udan. Ora, mergo wedi wedake luntur. Nah, antara rahmat dengan akhlak. Nah, Indonesia nyuwun sewu di semua tempat rahmatnya Islam niku nampak nyuwun sewu. Walaupun ada pihak-pihak hari ini yang mencoba mendistorsi, bahkan nyuwun sewu merusak arti rahmat itu sendiri. Kita lupa ketika Allah menasbihkan dirinya di dalam kalimat bismillah dari 99 asmaul husna, Allah lebih suka menasbihkan dirinya sebagai Ar-Rahman, sebagai Ar-Rahim. Milo kalimate Bismillahirrahmanirrahim. Allah tidak menampakkan dirinya dengan kalimat Bismillahil Malik. Atau kemudian Allah ingin menampakkan kegagahannya dengan kalimat Bismillahil Aziz. Tapi Allah lebih suka menasbihkan dirinya dengan kalimat Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Ini artinya apa? Bahwa Islam itu kasih. Sebagaimana Allah mengasihi hambanya. Bahwa Islam itu sayang. Sebagaimana Allah sayang sama kita. Dan yang perlu diingat, Islam itu tidak hanya rahmatan lil muslimin. Apalagi hanya lin nahdiyin. Tetapi lil alamin. Saat ini mulai dirusak Pak Bupati. Contoh. Saya kok agak aneh. Ketika ada tiang Nasrani sembahyangan di rumahnya sendiri di Bogor dipersekusi sama umat Islam lain. Katanya apa? Gak ada izin. Lo nyuwun sewu. Orang sembahyangan di rumahnya sendiri kok ditakoni izin. Saya itu malu Bapak Ibu. Orang-orang yang mempersekusi ini mohon maaf tidak mencerminkan Islam rahmatan lil alamin. Lagi malam Natalan Pak Bupati. Nyuwun sewu para kiai, para sepuh. Saya telepon sama teman-teman polisi. Gimana Pak Natalan malam hari ini? Gereja-gereja kita amankan Gus. Kita kerahkan TNI, Polri, bahkan Banser untuk menjaga gereja. Ketika mendengar itu, muka saya itu serasa ditampar. Kenapa Bapak Ibu? Saya malu. Mereka itu datang ke gereja untuk beribadah ketemu dengan Tuhannya. Ngopo kok kudu dikawal? Ku iki arepe ngibadah apa arepe perang? Pertanyaannya adalah, kenapa mereka harus dikawal? Karena mereka nggak nyaman beribadah di rumah ibadah mereka sendiri. Artinya apa? Mereka merasa terancam. Sing isen sinten? Wong Islam. Saya malu Bapak Ibu.
Kita sehari bisa adzan 5 kali dengan nyaman, sebulan 150 kali, setahun berapa kali, berapa ribu kali. Kenapa kawan-kawan kita itu beribadah setahun sekali merasa nggak bisa nyaman? Gus Miftah hati-hati mengucapkan selamat Natal nanti jadi Kristen, sopo sing kondo. Nyatane 10 November kemarin saya mengucapkan selamat hari pahlawan, saya juga tidak jadi pahlawan. Loh, ini ngomong rahmatan lil alamin loh ya. Apalagi ini banyak peci-peci NU. Yang pecinya NU saya doakan masuk surga. Pecine. Lu aja ngomong belangkon, Bro. Kowe ora kuat tuku belangkonku, Bro. 900 juta, Bro. Loh, aku lah untuk NU tak sumbangke Pak, kok ini Lampung wingi 900 juta. Coba Anda bayangin, Gus Miftah itu belangkonya saja untuk NU 900 juta. Apa meneh sarunge? Apa meneh isine? Isine belangkon goblok. Sehingga nyuwun sewu Bapak Ibu, bukankah dalam Al-Quran kau jenengan waca cobi? Begitu banyak kalimat innallaha yuhibbu. Ada bahasa innallaha yuhibbul muhsinin, innallaha yuhibbut tawabin, innallaha yuhibbul mutatohirin, innallaha yuhibbul mutawakilin, innallaha yuhibbus sabirin, innallaha yuhibbul muksitin, innallaha yuhibbul mutakin, innallaha yuhibbul mutasoddikin. Wasaya zillahu syakirin. Coba. Innallaha yuhibbul muhsinin. Allah ku paling seneng karo wong apik. Maka saya mendorong orang Islam untuk berangkat ke masjid. Karena masjid itu fasilitas dan sarana untuk menjadikan orang Islam soleh, baik, taat. Sehingga nyuwun sewu, kalau orang Islamnya baik, orang non-Islam terjaga keamanannya. Gereja, fasilitas orang Nasrani untuk menjadi baik, untuk menjadi soleh, untuk menjadi taat. Maka sebagai tetangga saya mendorong orang Kristen untuk berangkat ke gereja. Karena kalau orang Kristennya baik, orang Islamnya aman. Kenapa? Selamanya kita bertetangga. Yang namanya tetangga seneng, saya ikut seneng. Maka saya bilang, konco-konco Kristen, silahkan rayakan Natalmu dengan bahagia. Sebagaimana aku merayakan Idul Fitri dengan sukacita. Nanti kalau mengucapkan selamat Natal jadi kafir, Gus. Halah, Gus Miftah itu bola-balik di kafir-kafir gitu. Ceramah neng gereja, kafir. Pripun Gus? Ora masalah, sahadat meneh. Lah wong kafir 70 tahun maca la ilaha illallah sekali terbakar kekafirannya kok. Mosok kula wong NU bendina tahlilan diarani kafir. Dolanmu kurang adoh. Turumu kurang bengi, koncomu kurang oke, kopimu sangit. Loh, iki ngomong rahmatan lil alamin loh, Cak. Sehingga nyuwun sewu, kenapa saya itu bangga jadi orang NU? Karena NU punya tasamuh, karena NU punya tawasud, karena NU punya tawazun. Coba di dalam bersikap, bagaimana kemudian Nahdlatul Ulama bersikap? Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasaton. Bapak Ibu, kalau coba Anda lihat di televisi, dai yang dari awal ngaku NU niku namung Gus Miftah. Rata-rata nggak mau, takut nggak diundang sama pihak non NU. Kalau saya nggak ada urusan, wong NU niku ormas sing paling gede. Nyatane nyuwun sewu, kabeh wong ngundang kula. Saya justru kalau di Indonesia bagian timur yang ngundang saya siapa? Orang Katolik, orang Kristen. Saya besok ke Pulau Buru, ke Ambon, yang ngundang orang Kristen. Saya besok ke Karo, berangkat ke Sumatera Utara, teman-teman Nasrani. Mereka nyaman. Setelah saya ceramah di gereja tahun 2021 di Jakarta Utara, yang ngundang saya siapa? Wali kota Los Angeles, Amerika Serikat.
Wali kota Los Angeles Amerika Serikat ngundang Gus Miftah, bupati ning Gunung Kidul rong tahu tak kandhani. Sumpah kalah karo wong ngawen tak kandhani. Saya tidak minta diundang, wong undangan saya sudah banyak. Tapi harusnya malu sama wali kota Los Angeles. Kalau lah Pak Bupati njaluk ya kalau malah repot. Sehari itu permintaan pengajuan jadwal ke pondok Bapak Ibu 500 permintaan. Lah sak bulan tak kumpul ke berarti saya njaluk ngaji niku pinten 15.000 permintaan. Sebulan rata-rata saya hanya bisa menghadiri 120 lokasi. Niku sak Indonesia. Niku kula niki benjang mangkat teng Jakarta, tanggal 5 kula teng Sumatera Utara, tanggal 6 balik teng Surabaya, tanggal 7 8 teng Lampung, tanggal 9 teng Palangkaraya, balik teng muter-muter Jawa terus kula teng Taiwan. Muter terus. Mila urip kula iku napa-napa cukup kecuali siji, kelon. Mergo aku ora tau ning omah. Mila ning omah grotone nganggur. Napa niku groto? Pakan manuk. Baru paham. Mila jenengan mungkin kondur ketemu bojone matur sing saya kali bojone, Mas, krotone pun siap. Kurang ajar, krotoku nganggur Gus rondo. Kamu janda ya? Pantesan kamu nafsu sama aku. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah. Ini tugas kita bersama. Ketika Allah mengatakan dalam Al-Qur'an, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasaton, menjadi umat yang tengah-tengah. Sehingga nyuwun sewu, pola beragama kita itu asik. Jangan sampai kemudian gara-gara kita tidak memahami tawasud dan wasatiyah, mohon maaf, mencabik-cabik kerukunan dan keharmonisan Indonesia. Satu saat saya dipanggil sama Abah Lutfi, Maulana Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan. Istrinya Habib Lutfi itu Pak Bupati, itu masih ada ketemu di Mbah, itu satu nasab dengan saya. Sing gathuk ki nggih Habib Lutfi. Lah sing matur kula dikira ngaku-ngaku. Dari dulu saya paling nggak suka kalau ngomong mbah. Jadi kalau Pak Bupati jadi bupati nyuwun sewu, itu mesti mergo tirakate wong tua. Tapi nyuwun sewu, jangan banyak di antara kita kelemahan Gus-gus NU niku nyuwun sewu napa? Terjebak kemapanan mergo bapakne kiai, bangga-banggake bapakne sementara dia bukan siapa-siapa. Makanya bahasanya apa? Wasyarul alamina dawuhumuli idza fa'akhirtahum dzakarul jududa. Ketika ada orang hebat, dia mengatakan, "Biyen mbah-mbahku lebih hebat daripada ini." Padahal di saat dia ngomong seperti itu, dia bukan siapa-siapa dan gak punya posisi apa-apa. Harusnya malu. Dan ini nyuwun sewu kelemahan Nahdlatul Ulama. Membanggakan mbahnya, sementara dia bukan siapa-siapa. Bapakku mbiyen kiai gede, sementara kamu bukan siapa-siapa, Cok. Malu. Wa khairun nasi du hasabin qadimin aqama li nafsihi hasbang jadida. Itu baru top. Tapi generasi yang paling hebat itu napa? Kebetulan dia lahir dari generasi yang bagus, tetapi dia mohon maaf bisa berdiri sendiri dengan membangun kerajaannya sendiri. Niku nembe top. Lah kula ngomong mbah kula apa, tapi kula isin. Gus Miftah apa? Jenenge mbae, sampai nomor 12 kula apal. Miftah Maulana Habibur Rahman. Duwe bapak Kiai Muhammad Muradi. Dongake bapak kula panjang umur. Amin. Duwe bapak namine Muhammad Usman. Duwe bapak namine Muhammad Boniran, duwe bapak Kiai Jalal Iman, duwe bapak namanya Kiai Karyonawi, duwe ibu Nyai Madarum, duwe bapak Kiai Ilyas, duwe bapak Muhammad Besari Ponorogo. Dadi lak saking Muhammad Besari Ponorogo, kula nomor 9.
Kula lahir teng Lampung tapi mbah kula Ponorogo. Istilah kerennya Puja Kusuma, putra Jawa kelahiran Sumatera. Kalau santri saya paling banyak nyuwun sewu Indo Pakistan, bapaknya iblis, ibunya setan. Karena banyak santri datang saya tidak tahu orang tuanya siapa. Ngerti-ngerti cah mendem Bu. Kiai kula pengen mondok. Mbah kula Muhammad Besari niku nyuwun sewu, duwe bapak makame teng Caruban, namanya Kiai Anom Besari. Anom Besari duwe bapak namanya Abdullah Mursad, makame teng Kediri. Abdullah Mursad duwe bapak namanya Raden Demang, duwe bapak namanya Pangeran Demang, duwe bapak namanya Susuhunan Prameswara, duwe bapak namanya Panembahan Prawara, duwe bapak namanya Sultan Trenggono, duwe bapak namanya Raden Patah, duwe bapak namanya Prabu Brawijaya. Kula saking Prabu Brawijaya nomor 18. Ora usah ngomong Prabu Brawijaya, Mbah Muhammad Besari duwe anak songo, nomor 7 jenenge Kiai Ilyas duwe anak telu. Kiai Ilyas niku duwe anak telu, siji Nyai Madarum, loro Mbah Hasan Besari. Hasan Besari niku kiai top ketika mewarisi Muhammad Besari. Niku duwe santri saking Yogya, saking Jetis namine Abdul Hamid. Sinten nama komplit Abdul Hamid? Kiai Haji Bendoro Raden Mas Abdul Hamid Antawirya Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngaloga Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa pahlawan Goa Selarong Pangeran Diponegoro. Lah ono baleni aku tetep apal padake. Kowe apal 1 juta ayo kowe. Ora mungkin apal. Duwe murid teng Klaten. Namine sinten Pak Bupati? Rangga Warsita. Duwe murid meneh Cokro Aminoto. Mila lak kula ngomongke mbah kula niku kula isin. Mbah kula santrine Diponegoro, Rangga Warsita, Gus Miftah santrine Lonte. Asyar kemiyah. Kan kula kondo kulla sayyin idza kasura rahusa ilal adaba. Segala sesuatu itu kalau jumlahnya banyak pasti murah kecuali adab. Makanya kalau adab semakin banyak semakin mahal. Lan jenengan pengen dadi wong larang, dadi wong sing duwe adab akeh utawa dadi wong longko. Barang niku yen titik longko, yen longko antik, yen antik regane larang. Kiai niku kathah tapi sing ngurus lonte jarang. Sinten? Gus Miftah. Berarti Gus Miftah kiai larang goblok lonte iki lho. Kepiye cangkeme wong kae? Malah bengok kiai lonte. Kok geting aku. Diluk meneh lak nyanyi Mangku Purel. Mumet dasku kok yo apal lho wong Gunung Kidul iki. Jamaah sinten? Kirna. Endi Kirna wonge? Sallu ala Nabi Muhammad. Lah niki nyuwun sewu. Saya itu bangga karena kita dikenalkan dengan wasatiyah. Tawasud, beragamanya itu happy, asik, menyenangkan. Tadi pagi Pak, saya ada kajian kebangsaan di lapas narkotika Pakem. Jadi kalau ngomong Pakem itu yang saya ingat cuma 2, 1 lapas, 2 Gracia. Isine wong edan. Ngomong edan aja nyawang aku. Lho, wong edan niku malah rata lara lho Bu. Lho estu. Contoh jajal niku wong edan ning pinggir dalan. Kudanan yo ora tau pilek. Mangan sego bosok wetenge yo ora mules. Nggih mboten? Turu ning pinggir dalan yo ora tau masuk angin. Buktine rono wong edan njeluk kerokan. Ora ana. Lho, wingi pas musim Covid Pak Bupati, ora ana wong edan kena Covid niku ora ana. Mosok moro Pak Bupati aku kena Covid wong edan ora ana. Pertanyaan kula, napa wong edan niku kok awake waras terus? Ternyata jawabannya siji jerene dokter. Napa wong edan niku ora tau lara? Mergo ora duwe beban pikiran. Mila lak tiyang ngawen pengen sehat terus gampang. Dadi wong sing ora duwe beban pikiran. Kok malah wong edan iki lho.
Jadi wasatiyah inilah yang menjadi tugas kita supaya Islam menjadi rahmatan lil alamin. Sehingga semua lini masyarakat mengenal Islam dengan baik dan menyenangkan. Kula niku marang teng lapas narkotika soalnya nopo? Bocah-bocah lapas warga binaan protes demo kali kalapase. Tolong hadirkan Gus Miftah. Padahal mereka nggak punya anggaran. Yo akhirnya aku teko yu, aku mangkat dewi raga dewi tak ragati dewi. Yo nyuwun saya wong kene pengen kula teko dewi raga dewi yo kelasmu padha karo wong lapas lah. Pas kula wau ngaji teng lapas, niku nyuwun saya Pak, ada yang datang masuk ke depan, Gus, saya pengen diislamkan, agama sebelumnya Katolik. Begitu banyak orang yang masuk Islam melalui Gus Miftah, jenengan tahu Bu? Berapa orang yang mu'alaf melalui Gus Miftah sampai hari ini? Lebih dari 230 orang. Saya kemarin di Malang, Pak Bupati pulang dari Eropa, video call, orang Perancis masuk Islam. Wingi malam akad paing, ada yang berangkat ke pondok malam akad paing? Ada yang masuk Islam apa enggak? Ada. Orang Ambon, 2 orang Pak, masuk Islam. Tadi saya menyadarkan kembali, orang pengen masuk Islam. Ketika kemudian saya tanya, orang-orang yang masuk Islam melalui Gus Miftah niku nyuwun sewu, Pak Bu, kenapa Anda masuk Islam? Seperti kejadian orang Australia. Saya tanya, dia datang jauh-jauh dari Canberra sampai pondok, kemudian dia mengatakan, Gus Miftah, I will to be a Muslim. Saya pengen jadi orang Islam. Saya tanya orang ini, what is your name? My name is Antonio Sekodori. Where do you come from? I am from Canberra. Do you want to will be a Muslim? Yes. Do you know about Islam? Mesti utakmu ora paham. Ketok iki mong. Kayane titik rupamu yo. Oh bahasa Inggris ki gampang. Buku bahasa Inggrisnya book, buku tiba ketemu. Jam tangan bahasa Inggrisnya clock, jam tangan rusak. Oh clock. Kucing bahasa Inggrisnya cat, kucing sikile papat, cat bien. Kucing kecemplung kolam, ketes, gampang. Kula takoni, kamu orang Australia? Iya. Anda kesini ngapain? Jauh-jauh dari Canberra. Pengen jadi orang Islam. Lah kula takoni, do you know about Islam? Apakah Anda tahu Islam itu apa? No, I don't know about Islam. Saya tidak tahu Islam itu apa. Kemudian saya bilang, if you don't know about Islam, kalau kamu tidak tahu Islam itu apa, why you will to be a Muslim? Kenapa Anda pengen jadi orang Islam? Jawabannya apa Bu? Because your Islam is enjoy, relax and happy. Karena saya melihat Islamnya Gus Miftah itu Islam yang asik, enjoy dan menyenangkan. 230 tak kandhani. Mila kula niku dikafir-kafirke wong ya kula nggih santai mawon. Kowe sing ngafir-ngafirke aku tau nglebokke wong Islam pira. Nggih napa mboten? Kalau kula Miftahke cah goblok. Heeh. Lho, anak Bae Samsudin mesti kae. Malah hooh tenan. Diluk meneh lak bengok, wesi yo wesi. Ngono itu lho. Ya segini ya selawatan dhisik aja lho. Men semangat. Mau selawatan? Minta lagu apa? Joko Tingkir. Oke. Kono Joko Tingkir, kono apa? Rungkat. Kowe iki ngundang Gus Miftah apa Didi Kempot? Rungkat versi solawat. Kuwi piye cah solawat kuwi rungkat versi solawat kuwi? Aku lak Joko Tingkir versi solawat iso wis ngene yo. Joko Tingkir versi solawat tapi siire nganggo aku le. Aja awakmu. Awakmu rasa terlalu semangat, amplopmu enggak jelas ya. Sorry ya Mas ya, kita berada di atas panggung yang sama tapi dengan amplop yang berbeda. Angel. Yo selawatan yo, Pak Bupati ben seneng, sedaya sing rawuh ben seneng. Lagu Joko Tingkir versi solawate Gus Miftah, solawat NKRI. Iso ora cah kuwi nabuhi? Iso le. Kowe sangoni rung?
Urung. Ya engko sangone nganggo BPJS lele. Ya lumayan loh. Shallu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Gus niku lak Joko Tingkir asline lagune pripun to? Ora apa-apa. Niku sing nyanyikke lak bocahku lho. Cak Percil. Apakah lagu itu menghina Joko Tingkir? Menghinanya dari mana? Lah itu Joko Tingkir ngombe dawet salahe apa? Lah Joko Tingkir ngombe dawet. Wong memang zamane Joko Tingkir mbiyen lah anane mung telu, kopi, degan karo dawet. Sing salah ki lak Joko Tingkir ngombe boba, kuwi salah. Soalnya zaman Joko Tingkir durung ana boba. Lho nggih Pak Bupati, salah. Lah saiki ngombe dawet dikira salah. Kuwi bakal didemo karo bakul dawet. Salah ngombe dawet teng pundi? Lan jenengan tindak saking Purworejo teng Kebumen niku ana bakul dawet teng jembatan Butuh. Jenenge dawet ireng jembatan Butuh. Malah disingkat jembatan Butuh. Disingkat jadi jembatan Butuh. Loh, dawet iki lho. Kan aku haus. Yo. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa biladi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Bi ahlil badri. Sing HP flashnya dihidupkan, kita berselawat bareng-bareng untuk Kanjeng Nabi. Mudah-mudahan Gunung Kidul sebagai kabupaten yang mendapatkan syafaatnya Nabi. Amin. Semuanya HP-nya diangkat. Burung kompak, HP-nya diangkat. Yang bawa HP semuanya diangkat. Tawasana bismillah wa biladi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Bi ahlil badri ya Allah. Joko Tingkir minumnya kopi, kopi ditanam di pinggir kali. Ayo berpikir tentang negeri ini, kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan kita siapa lagi? Lebih semangat. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa biladi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Bi ahlil badri ya Allah. Jalan-jalan di pedesaan, desanya aman bersih terjaga. Sucikan hati, tetapkan iman. Merah putih melekat di dada. Merah putih melekat di dada. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa biladi rasulillah wa kulli mujahidillah
demi keutuhan NKRI, demi keutuhan NKRI. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. minum kopi rasanya nikmat, makan tiwul di tengah desa, mari ngaji dan bersolawat dari Gunung Kidul untuk Indo, Dari Gunung Kidul untuk Indonesia. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu Kecamatan Ngawen ngundang Gus Miftah, Pak Bupati ne lumayan gagah, ana gajah adus ning kali, najan gagah ra tau ngundang ngaji. Santai, sesuk ulang tahun Wonosari gawe acara ning alun-alun Wonosari nggih. Nggih. Ya lah Pak Bupati ora ngundang tak ragati dhewe. Dolan ning sawah adus ning kali, kayu nangka digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, okeh rondo sing njaluk dirabi. Tapi Gus Miftah ora sudi kok ora wani iki lho. Sorry yo, aku lah mau masalah itu ayu, oke bro, kan aku kiai ini artis. Nah saya ngaji aku saiki rondo-rondo, Aura Kasih, Wika Salim, Nikita Mirzani, sing terakhir idolane Pak Bupati, Lucinta Luna. Oke tak ayu mbasan tak rangkul, busine metu. Lanang kok ada menjijikkan. Loh, tapi kula niku sabar kok ngurusi wong ngoten niku. Mila alhamdulillah. Wong kaya kula niku ajeng jenengan sengiti kaya ngopo, malah tambah gede. Wong nyatane saniki kiai-kiai NU niku sing ditampa ning kalangan artis pira to ora ana. Niku nyuwun saya kanca-kanca NU ya, kritikan saya. Orang-orang kita itu selalu saja rebutan ikan yang sama di kolam yang sama. Yula iwake gede iki ra apa ngomong cetul, wader, teri. Maka nyuwun sewu, saya mencoba mensiarkan NU di kalangan luar NU. Dan nyatanya ditompo. Saniki coba jenengan persani acara-acara TV niku. Sing ditakoni kiai NU. Kaya acara hot kiss, hot celebrity, napa meneh nika silit. Niku kiai NU mesti. Loh, silit RCTI nika lho. Setajam silit niku kiai NU. Dan sekarang jadi tren, kalau ada artis pengen menikah, sing kon nasihati, niku kiai NU. Ayo, kan biyen zamane Anang Asandi, rabi sing nasihati Gus Miftah, atau Aurel Gus Miftah, Deddy Corbuzier Sabrina, Gus Miftah, Yeni Inka, Gus Miftah, Lesti Kejora Rizky Bilar, bukan Gus Miftah.
Kok KDRT apa to iki? Lah lucune wong Gunung Kidul lho. Sing nglaporke bojone ya Lesti, sing nyabut Lesti, kok sing cerewet wong ngawen. Lah istilah Pak Bupati napa? Sing nglakoni adem ayem, sing nonton kakean, cangkem. Wonge ya teko iki. Ya melu guyu. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe coklat insyaallah. Luweh parah. Niki muslimat niki. Kita tua-tua. Kayak fatayat. Jenengan ngerti mboten bedane fatayat karo muslimat? Sego berkat rasane nikmat. Sego gandum sayure asem. Beda fatayat karo muslimat. Fatayat parfum, muslimat balsem. Saiki tinggi Pak Bupati sing apik sikire yo. Gunung Kidul ngundang Gus Miftah. Bupatine lumayan gagah, tapi sayang senajan gagah, bojone ora nambah. Sing nom-nom sing nom-nom, disemangati sing jomblo-jomblo kuwi. Oke. Tuku bawang kleru mrica, kebacut sayang mong dianggep. Semarang kaline budhek, sing disayang matane. Cah kok pinter men to kayak gini. Ya wis ki. Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing, tungkae. Iki wong tuwek tapi kemenyek. Sallu ala Nabi Muhammad. Sampai isu oke sih erku lama oh kurang ajar jajal lah, kurang ajar lagi serah nyangoni cangkeme cerewet sarungku melotrok iki lho. Sego liwet lawe jelantah, sego rawon kurang uyah, ampun tanglet kapan jomblo nikah, pacar mawon jomblo mboten. Kiai larang sih, murah tuh lah neng ngawen, murah dinyang, jaluk suwe, jadwalnya nyusu, saya ngantri jadwal lagi setahun lebih tak kan, wong ngawen nih ayolah Gus, kulo nyuwun kagem ngawen, wong mereka pun kangen banget, jadi merah tak weneh tapi rupanya kok masake kaya kota infak. Sakno. Shallu ala Nabi Muhammad. Lah. Mila niku wau wujude Rahman Rahime Allah niku wau. Awake dhewe digawe standar. Allah niku seneng marang wong kados napa mawon. Siji, innallaha yuhibbul muhsinin. Allah itu mencintai orang-orang yang baik. Mila nyuwun sewu, lak jenengan kabeh pengen ditresnani karo Gusti Allah dadi wong apik. Lah dadi wong apik niku ciri rahmatan lil alamin. Tak dongake sedaya sing rawuh niku tiyang apik kabeh. Barang niku yen apik regane larang. Contone lho sound system larang ya, apik ya larang. Iki lumayan iki, lumayan iki. Itulah bedanya sound system sama cewek. Sound system diragati oke, kita wujute, cewek diragati oke, diuntal kancane. Iya kah? Iya kah itu harus dibina ini Pak Bupati ini. Aduh ngake, lah iya lah kue dadi capek nyuwun sewu, ojo nganti kue dadi cewek kaya sound system. Titik tes, titik tes, ngerti-ngerti mat.
Teng. Loh, ini kalau belum berubah Pak Bupati ya. Dulu itu saya pernah dengar baca berita, tingkat perceraian paling tinggi di Yogyakarta itu dari Kabupaten Gunung Kidul. Soalnya gitu tas tes gimana loh. Akhirnya meteng ditinggal minggat. Kok ngeyel aja kayak gitu. Mila hati-hati dari cah cewek. Kalau ono cah seneng karo awakmu nduk, kamu bilang kalau kamu mencintaiku mas, lakukan satu di antara dua, halalkan atau tinggalkan. Ngono. Ngakune muslimah, senengane melumah karo muslimah model apa? Biyen ki kasus-kasus teng Gunung Kidul niku sing kathah macam-macam Pak Bupati. Perceraian tinggi, terus kemudian bunuh diri tinggi, kasus 303 perjudian tinggi. Zaman biyen Kapolres yang mriki namanya Pak Ihsan Amin, kula tahu ditelepon bulan Ramadan. Gus, jenengan tindak teng Polres Gunung Kidul. Kenapa Pak Kapolres? Ini saya menangkap beberapa orang itu kasusnya perjudian, malah ada Pak Hajinya juga. Akhirnya saya datang dari bawah naik ke atas ke Polres Gunung Kidul. Mereka ceritanya cepet soalnya kula ngebut. Kaget, santai, kata hambulan. Sampai Gunung Kidul kula mlebu teng penjarane Polres nika Pak Bupati. Kula takoni, "Pak, jenengan haji?" "Nggih Gus, kula haji." "Kenapa kamu judi?" "Bulan Ramadan malah judi." Dijawab, "Ngapunten Gus, nenggo sahur." Jadi nenggo sahur. Tak takoni, "Sampeyan judi menang kalah napa menang?" "Alhamdulillah Gus, menang." "Kok saged?" "Nggih Gus, berkah Ramadan." Piye to wong Gunung Kidul. Nah, dadi wong apik. Lah jenengan dadi wong NU, kemungkinan dadi apik niku gede. Soalnya napa? Rata-rata kiai ini NU niku nyuwun sewu. Wonge nyenengke. Mila dadi wong apik niku ora kudu dadi wong kaku. Lah kula kan takoni wartawan. Pas zaman kula teng Belanda pertama kali tahun 2012 kula pengajian di Belanda takoni. Kok bisa ya orang kayak Anda itu diterima di lokalisasi klub malam? Agama itu berkait dengan etika dan norma, klub malam itu berkaitan dengan maksiat dan dosa. Kok bisa? Agama diterima di tempat maksiat. Karena saya bilang, cara penyampaian kita ini yang menyenangkan. Orang meden-medeni. Soalnya apa? Kanjeng Nabi niku afiliasine kalau malaikat Jibril bukan Israel. Berarti apa? Dakwah itu esensinya merangkul, bukan memukul. Dakwah itu harus basyir, bukan nadhir. Dakwah niku kudu nyenengke, mboten meden-medeni. Nggih napa mboten? Mila menawi miturut Imam Abu Hasan Asadiliyah niku tokoh sufi tapi wonge sugih. Niku dawuh ngeten, kok kowe ngaji duwe guru, gurumu ra iso gawe guyu tinggalan minggat. Guru kok gawe susah, gaweane medeni. Mila Kanjeng Nabi ketika ditantang sama orang kafir Quraisy, "Muhammad, kalau kamu bisa menjadikan Bukit As-Sofa itu menjadi emas, maka saya akan masuk Islam." Kanjeng Nabi diam. Kemudian Jibril rawuh. Kancane niki, sing teko mboten Israil, Jibril. Jibril matur. Saiki tata basa sing bener. Kira-kira Jibril marang Kanjeng Nabi niku matur napa dawuh? Kula khawatir wong Yogya niki kelangan bahasa Jawane. Kula niku ana tamu Banser Bodo wingi. Ngoten niki, Pak. "Gus Miftah, kula sak rencang Banser rawuh teng pondokipun panjenengan. Kanthi menika kula badhe dawuh, salajengipun monggo Gus Miftah matur." Iki basa men to cangkem iki aku. Lho, berarti radong Jawa cah niku. Lan jenengan kula aturi basa Jawa sing bener kersa napa mboten? Sing jawab kersa kuwi ya goblok. Kudune jawabane purun. Kula purun jenengan kersa. Kowe berarti ra tau basa. Ra tau basa iki. Ra lulus sekolah iki. Sing bener iku nyuwun sewu, kula sowan napa kula rawuh?
Kula sowan panjenengan rawuh. Kula matur napa kula dawuh? Kula matur jenengan dawuh. Iki cah nom-nom iki. Basa le. Aku ki dianggep galak ning panggung karo bojoku. Beh. Kurang ajar, malah wedi lho. Basa. Kok malah ngomong wedi iki lho. Loh, saya nggak pernah takut sama istri saya, tapi saya menghargai perasaan istri saya. Loh, bojoku lo ngomong, "Bah, menawi badhe rabi monggo." Tapi saya bilang, "Sorry Bunda. Lelaki yang hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara." Kenapa saya ngomong seperti itu? Karena direkam banyak kamera. Konangan bojoku modar aku. Loh, jajal. Kula niku lak weanan karo bojo kula Pak Bupati. Kula basa kok. Bunda, sampun dahar napa dereng? Sampun, Mbah. Loh, tenan. Bojo kula jawab, "Sampun, Mbah." Loh, Abah. Iki wong kene iki kepiye to iki? Iki lak cara mateni wong ora duwe pasal tak pateni kok cah iki. Kula kan takoni ngeten, "Gus, napa to wong kiai-kiai NU niku santri lak matur kudu basa. Basa niku wonten Al-Qur'an wonten mboten dawuhe. Ana qaulum ma'rufun wa maghfiratun khairum min shadaqati yatba'uha ada. Perkataan yang baik dan penuh maaf itu lebih disukai oleh Allah dibandingkan sedekah yang diikuti dengan kata-kata yang menyakitkan. Jadi nyuwun sewu, lak jenengan ki ra iso sedekah sing apik, minimal karo bojone basa. Ayo saiki engko mulih HP-ne bojomu dicek. Kira-kira jenengmu ning HP-ne bojomu ditulis sapa? Wis geger geden iki delok wae. Saya di Belanda tahun 2018 pertama kali. Saya bersama teman pengusaha kaya dari Jakarta. "Gus, saya mau ke WC, tolong HP saya dipegang sebentar." Begitu HP saya pegang Pak Bupati, ada incoming call, panggilan masuk, security. Aku batin. Lak dinalar orang mungkin, mosok bos gede, security kok wani telepon langsung, iki ra mungkin. Begitu metu saka WC tak takoni, "WC wok?" "Wis." Lah aku takon to. "Bro, mau ono telepon masuk." "Sinten Gus?" "Security." "Oh, security." Ha, takon, "Sopo?" "Bojoku." Kurang ngajari wong lanang niku. Gayane lak manten anyar, di HP-nya ditulis My Angel. Bidadariku. 5 tahun wis ganti bojoku. 10 tahun satpam. 15 tahun mak lampir. 20 tahun Israel. Jenengan niku matur sing apik, ngendikan sing sae. Niku dalam rangka muhsin. Ayo, niku wong nerangke Jibril niku wau. Kayak suwe-suwe tak kekrek lho wong kae. Ketae ngompol cah iki. Ya ngono ngaji ning ngarepe kiai kathah tungkake slonjorke. Orang rumangsane tungkake mlethek-mlethek. Lah jenengan maca kitab taklim niku etikane ngaji ning ngarepe kiai ngoten niku nyuwun sewu tungkae ra kena diselonjor iki. Napa jenengan kena penyakit asam urat? Enten sing kagungan penyakit asam urat? Kula tambani kersa purun. Mungkin jenengan kondur pados gula batu. Gulane diwenehke asame, watune nggih nutuki urate niku mari. Keting aku. Malaikat Jibril niku marang Kanjeng Nabi sing bener matur napa dawuh. Senajan to statuse sing nggawa wahyu niku Jibril, miturut tafsir kula. Ketika Jibril ngendikan karo Kanjeng Nabi, niku lebih pantas menggunakan kalimat matur. Buktine napa? Ketika Nabi Muhammad diderekke malaikat Jibril badhe sowan Allah,
ketika peristiwa Isra Mi'raj di pintu terakhir Jibril tidak berani menghadap Allah, mempersilahkan Kanjeng Nabi untuk sowan kiambak. Ini membuktikan apa? Bahwa posisi Kanjeng Nabi lebih terhormat dibandingkan malaikat Jibril. Milo sing bener malaikat Jibril matur. Kanjeng Nabi, kok kamu kelihatan andilau antara dilema dan galau? Napa? Kae lho wong kafir Quraisy, seandainya Bukit As-Sofa itu menjadi emas, maka mereka akan masuk Islam. Dijawab karo mereka Jibril, gampang, nyuwun karo Gusti Allah, Bukit As-Sofa dadi emas. Tapi kalau seandainya mereka tidak beriman, mereka akan kita adab dengan adab yang belum pernah ada sebelumnya. Kanjeng Nabi mboten kersa. Soalnya bola-bali ngadab tidak didik niku ngepuki wong, berarti Islam niku mboten rahmatan lil alamin. Kanjeng Nabi mboten kersa. Aja bril mesake. Umpama sing mau pateni aja wong kuwi kae lho sing jilbabe ungu-ungu kae lho. Jenah rondo kuwi. Kowe rabi karo rondone lho Le. Kowe lek rabi karo rondo, enggak ada malam pertama, adanya malam terusan. Kowe ndek bojo rondo mak keloni, wis tahu ngono kuwi Le. Akhirnya apa? Jibril memberikan opsi yang kedua. Muhammad, kalau memang mereka tidak boleh diadab, kita bukakan pintu rahmat. Berarti apa? Islam niku hadir kudu nyenengke supaya jenengan menjadi pribadi yang menyenangkan. Maka Allah mengatakan innallaha yuhibbul muhsinin. Mila jenengan pengen ditresnani karo Allah, gampang dadi wong apik. Wong apik niku ciri-cirine seneng kumpul karo wong apik, betah nglakoni perkara sing apik. Wong elek niku nyuwun sewu ciri-cirine ora seneng nglakoni perkara apik, senengane nglakoni perkara elek. Lah ana perkara apik ora betah. Ayo tak takon saiki, Bu. Bu. Ngaji niku sae napa awon? Sae. Jenengan lah ngaji betah napa mboten? Berarti jenengan wong apik. Wong lanang jawaban, khutbah Jumat niku sae napa awon? Sae. Pas ana khutbah Jumat niku jenengan ngrungokke napa ditinggal turu? Berarti jenengan apik napa elek? Begitu khotibnya, ya ma'asyiral muslimin, jamaah. Olah sing khutbah kula ora bakal ana sing turu. Soale kula niku lak khutbah, umpama kula khutbah wong kula niku juwarang khutbah. Soalnya kula wegah. Kowe ngomong rono amplope tak ajar lho. Memberikan kesempatan kepada kiai-kiai kampung. Lak kabeh tak jiko, yo mesake. Engko kiai ra payu aja dibagi. Dadi kula niku nyuwun sewu ora kabeh undangan niku kula tampa karep kula berbagi tugas. Ora kudu kabeh ngundang kula. Kula niku ana jamaah datang ke pondok Pak Bupati. Gus ngaji, mbok ngundang kiai liya. Lah nyuwun sewu Gus, jamaah niku njaluke sing kiai kentir. Ya Allah. Kula langsung ngelus dodo. Dodone bojo kula. Ya Allah. Hati-hati lah ana khutbah Jumat tolong dirungokke Kang. Hati-hati, an-naumu akhul maut. Tidur itu saudaranya mati. Mila kok ana wong khutbah awakmu turu berarti pengen cepat-cepat mati. Mau kula ngaji awakmu ngantuk ya ora apa-apa tak dongake oleh. Muga-muga cepat-cepat. Gedang kluthuk dipangan uler, wong sing ngantuk mangap lan gedang kluthuk mateng sak cengkeh, wong sing ngantuk lambene. Ayo terus ke saiki pembahasan wong apik karo wong elek niku wau. Bu. Bojo, basa karo bojone niku sae napa awon? Jenengan kali bojone basa napa mboten? Berarti jenengan tiang sae napa tiang awon? Kok sing ngomong sae iki lho. Ya Pak Bupati, perempuan selalu benar. Lah niku kula yakin. Ora kok perempuan selalu benar, wong wedok niku menangan tak kandhani. Mungkin apa mboten? Lha tenan, ora ana critane. Kowe ngapa foto apa kowe? Iya. Lah moto ya izin ngono lho. Kowe ngincer sapa to? Rondo mburi. Iya.
Kok aku dadi ngadeg to? Ibu-ibu seneng kula ngadeg napa lungguh? Lebih suka Gus Miftah duduk apa berdiri? Itulah perempuan. Sae nih basa niku sae napa awon? Jenengan kali bojone basa napa mboten? Berarti jenengan sae napa awon? Cek ngeyel, Pak. Ora ana critane wong lanang menang karo wong wedok lho takane. Mbok Pak Bupati, pangkate mayor bupati ketemu bojone ya iki. Aku heeh. Lho. Sak pinter-pintere kiai, Pak. Alah diketak bojone goblok dadak tak kandhani. Sak nalika. Wong Umar galake karo ngono ya wedi karo bojone kok. Tapi nyuwun sewu Pak Bupati, santai mon Pak Bupati. Waline Allah itu banyak wasilai bojone galak. Nah, contohnya Umar bin Khattab. Mila kok wong Gunung Kidul, wong lanang iki nyuwun sewu awakmu duwe bojo galak. Itu dua kemungkinan. Satu kemungkinan tanda-tanda Anda akan diangkat menjadi walinya Allah. Amin. Kemungkinan kedua, min alamatil satrok. Lah kowe. Innallaha yuhibbul muhsinin. Pokoknya lah apik niku mesti disenengi, mesti digoleki. Mila nyuwun sewu. Kok jenengan tindak mriki niki lak sak janjane mung siji to. Gawe cerita sing apik. Soale sesuk lak awake dhewe mati sing diling-eling cerita sing apik. Aku tahu pengajian ning Ngawen Gunung Kidul dirawuhi Pak Bupati. Sing ngaji sapa? Gus Miftah wong engkau. Lho, lah ana kiai ganteng kiai ora niku ya sak lumrahe kok, Bu. Wong nabi niku jumlahe 124.000. Nabi 124.000 niku kelebihane dhewe-dhewe. Lah kiai niku ahli warise nabi. Mila ya nyuwun sewu, lak kiai niku jenise macem-macem, bentuke modele macem-macem, niku ya sak madya, sak wajare. Soale nabi mawon kelebihane ya dhewe-dhewe. Contone ya Kak, non nabi dadi raja. Sinten? Nabi Dawud. Begitu mudhun, ana kiai dadi presiden. Ya lumrah, Gus Dur. Kiai Ma'ruf, wajar. Ana nabi sugih, Sulaiman. Begitu mudhun, kiai sugih. Kula duwe kiai teng Mojokerto, Kiai Asep Pacet Mojokerto, sugih turunan Nabi Sulaiman. Ana nabi gagah, sapa nabi sing paling gagah? Musa. Begitu mudhun, ana kiai gagah, Gus Maksum, pendekar pagar Nusa. Gagah. Wow. Ana nabi pinter, Nabi Khidir. Begitu mudhun, kiai pinter, Kiai Mustamar, Kiai Said, Gus Bahak, Gus Koyum. Ana nabi kere, sinten? Isa. Begitu mudhun, ana kiai kere, sinten? Mudine Ngawen. Ana nabi ganteng, Yusuf. Begitu mudhun yo ana kiai oleh warisan Nabi Yusuf. Sinten? Matur nuwun, matur. Padake mudine Ngawen. Ayo selawatan yo. Selawatan. Sing bungoke banter tak dongake utange lunas. Ora diutang. Kowe cah cilik kok. Mbokmu yo utange akeh. Senajan turun iso nglunasi muga-muga sing ngutangi lali. Amin. Ayo. Saniki selawate wong NU, wong niki acarane NU. Shallu ala Nabi Muhammad. Sholli wa salim daiman. Bareng-bareng sholli wa salim daiman ala badar.
wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada Sing banter Salli wa sallim daiman ala Ahmad Allah Allah salli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada saben malam Jumat ali kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wajan Quran najan sak kalimah lamun ora dikirimi banjur bali mbrebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetangisan Sholli wa sallim daiman ala Ahmad Sholli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada kebacut temenan ger ana turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa bali ning alam bakal taring kesi donyaku sing isih ana Sholli wa sallim daiman ala Ahmad Sholli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada dijawab sing banter kami cinta tanah air Indonesia kami bangga jadi bangsa Indonesia NKRI akan selalu kami jaga demi kejayaan bangsa Indonesia Sholli wa sallim daiman ala Ahmad Sholli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad sepeda mana sing banter bareng-bareng Sholli wa sallim daiman ala Ahmad Sholli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali terakhir sing banter le bareng-bareng Sholli iman ala Ahmad Allah Allah Sholli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada
Alhamdulillah. Jawa pas bubar pengajian ini. Innallaha yuhibbul muhsinin. Masih banyak yuhibut yang lain, tapi niki muga udian pengajiane pun rampung. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma arzuqna istiqamah. Allahumma arzuqna bi ziyadatil ilmi wa rizqi wal ibadah. Allahumma arzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma arzuqna dzurriatan thayyibah. Allahumma arzuqna alan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma arzuqna bi alfi quwwah. Allahumma arzuqna bi alfi barakah. Allahumma arzuqna bi alfi karamah. Allahumma arzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma arzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilnal jannata mal abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya panitia matur nuwun dherekaken sugeng kondur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.